Odmaralište pored reke Jerme. Divno je osmišljeno, ali se nažalost ne održava. Nigdje nema kante za đubre. Klupice su propale kao što se vidi. Nadam se da će neko ovo da vidi i da uloži samo malo truda da ovo ponovo zasija. Ali lepo osmišljeno, stvarno. U predivnom ambijentu. Ove su u boljem stanju. A mi nastavljamo